Hello, hello. Hello, tun lha jong neocha news ho update hin bol u hitin, itiham khat na comment ho in sim man u jongle, comment ho jong in sim diu hin tin. Tuni lha phabep pi tile hen, news dang dang ho jong ahung um in, hiche ho jong hi in sei u hitin. News atum beh a video in sem man lou ding jeh uva chu live a ihin bol diu ahin. Amasapen a hi VPC ho thusoh ga ngai leu hen. VPC hon to the chairman, secretary, Zomi Council Headquarter, Zomi Council Complex, Zomi Council Veng, New Lamka tia Zomi Council ho dinga thusoh abolna ho ga ve leu hen. Hichea VPC hon Zomi Council ho thupehna ana nei pau hi ahile, subject nga chu Vaiphei nam sunga don le kai thu a hetsahna ti ahin. Ajeh chu Vaiphei, masanga chu Vaiphei jong hi Zomi a ana um ahin. Ahinla, igamsung, inamsung ahung boi a patna hi Vaiphei hon jong atuma kivaipoh phat ahitai, akhuti louva ahile, igamsung, inamsung boina hi ivetna ahile, khat le khat kioimona, khat le khat kivetsetna hi ahung tam tan, amimo ahiloule aphalou hi jat, tribe sunga hi ahung kive in ahile, hiche ho hi ahung pung deu deu jeng tan, hiche chun ahithei ahile keiho atuma kivaipoh tauvinge tia chu VPC lamkaina a atuma kivaipohna dinga chu Zomi a kona Vaiphei kipot ding ahitai tia ana pot u ahin. Chule amahon aseibe nauva hi ahile, amasa in jana chibai kahin bol uve ti ahin. Vaiphei People Council Special Assembly, October 17, 2024 thulhuhna dungjui in Vaiphei chaten nomenclature dang bel talou dinga, Vaiphei chu Vaiphei a um dinga thulhuhna la ahitah toh lhona Vaiphei chate a kona koiman sum nahin don thei talou diu ahi, ti hi ahin. Ajeh chu eiho sunga iboina pen u jong hi sum donna, sum le pai don ho hi inam sunga ilhahsapna pen u tuletua jong hi kagamsung ahin, ahiloule kaveng sung ahin, kachenna gamsung ahin tia kineisah tah a, inei sunsun a, sum le pai kihou hih jongle, inei sunsun a, in igah sah a, company jat chom chom igah puilut na ahile, inai kholai leng ding hung dimset jeng ji ahin, koi koi group um talou, ahiloule koi jat um talou, koi tribe um talou, hitia chu eima veng sunga um ho jouse hi aban bana demand kibol khum hi kidimset jeng ji ahin, hiche ho deilouna a October 17, 2024 a VPC noiya thulhuhna ana nei dungjui uva Vaiphei chu Zomi hitalou dingin, Zomi a kona kapot tauve tia phondohna ana nei nung uva jong hi Zomi Council a kona hi sumdonna jat chom chom hi hung jing nalai dan ahin. Hiche chu VPC in ahin hetdoh phat na hi, hiche ho chu um thei talou ding. 31st October 2025 ma jong chu toukhomna ana kinei kit in, hiche toukhomna dungjuia chu Vaiphei hin koima tribe dang ho henga hi khasana na, pu ipa teu aham dan ga kitho le khasana ho hi sun talou ding ahi, tia hi thulhuhna ana nei u ahin, hiche chu Zomi Council ho het dinga hi Vaiphei People Council hon hetsahna ahin bol uve ti hi mu ahin. Hiche chu akhatna hin tin, VPC hon jong tu le tu a hi nasatah a nam sunga government natonga sum le pai lo a, ama kihinsona dinga pan hin la ho, aphat chenga tax dungjuia, tax min mangcha a, 5%, 10% ahilou vaile ajat jat hita government a natong ho jong sum akhat khat jeng ji jeh uva chu demand ho jat chom chom kibol jing jeh a chu, hiche ho hi Vaiphei sunga Zomi Council hon sum nahin thum thei talou diu ahi ti ahi hetsahna avela ahin bol uve ti chu mu ahin. Anina ahi ahile, nampi mipite henga hetsahna ti ahin. Hiche hi CoTU ahin, SAHILCA ahin, Kuki Inpi Sadar Hills ho a kona hetsahna ahin. Amahon ahin seinauva hi ahile, PMAY kiti list a kamin ajao nai tin mo, thilbol bol hih in ti ahin. Ajeh chu hiche scheme, central government a kona hung scheme jat chom chom deichatna a chu itiham khat a nachenna gam a kona, nachenna gam danga ti chu galjam ho, adehset a galjam ho kiseina ahin hiche hi. Tu le tu a, adan chu Kangpokpi District a ana um ho, adehset a, Island Block langa ana cheng ho hi genthei hahsatna toh lah a jong hi aha toh pen loi khat ahiuvin. Hiche ho galjam hon ahithei ahile, hiche PMAY kiti government scheme, central government a kona scheme hung ho hi nangin kamin ajao ve, ahilouleh thil ho kamu ding ahi tin kimoh pah hih in. Ajeh chu hichea hi central government le state government kidintetna jat chom chom um ahin, injo khat le hiche scheme ho deichatna a chu na permanent address chu na transfer a, kho haosa hetpeh lou ahilouleh gamkai a lamkai ho hetpeh louva, na resident na address na transfer kha ahile, nung le hahsatna boina nahin toh ahile, hiche hi kiboipi lou ding nahiuve. Hijeh chun thil ho hi ingaito teng uleh, lung chingthei tah in tiu te, chingthei tah in geltoh in lang, transfer bol in ti hi ahin, hiche hetsahna ahin bol u ahin. Ajeh chu job card ahilouva ahile, ajat jat ho transfer kibol uva ahile chun, mun danga chu namin list aum louva, haosa anop louva ahile, namu thei lou ding ahi. Hijeh a chu tu chunga hi SAHILCA lamkai ho ahiuvin, ahilouva ahile Sadar Hills Kuki Inpi ahin, CoTU ahin, amaho se joint meeting neikhom a, hitia chu mipi ho hetsahna ahin bol u ahin. Tulai hi eiho hi ivetna ahile, gangtah tah a haosat ding idei u na, ahilouva ahile, gangtah tah a thil hi tuni ibol ahile, jinga a result mu pai ding hi kithanom chu, tu chunga SA idel pau jong hi, hiche tobang bang hi chu. Eiho hin thohhatna inei jou lou chu. Thohhatna tah sanga chu, tuni ithilbol pau chu jinga a result hung pot pai le ti pa hi mi jousen kidei ji chu. Hijeh a chu ilhahsamna pen khat u ahin, hiche ho hi bol hih in, PMAY kiti jong hi kamin ajao ve ti a chu mo thanop louvin, na resident chu transfer bol hih in, nung teng le naboina thei tampi hung um ding ahi ti hi hetsahna ahin bol u ahin, ahithei ahile kanam mite hon jong hethem u hitin, ilamkai hovin hetsahna ahin bol ho hi ingaikhoh uva, hiche tobanga eima phatchomna ding deichatna ahilouleh sum le pai central government henga mu ding deichatna a, eiman idei dan dan a thil hi imoh bol lou diu ahi ti pa chu, SAHILCA ahin, Kuki Inpi Sadar Hills ahin, chule CoTU a kona hetsahna ahin bol uve ti chu ahin. Mi khenkhat in IDP ho thu iga sei u ahi jeh chun, IDP ho chungchang a jong hi comment jat chom chom ahin bol uvin. Alangkhat na chu hinge igel a hile chun boi um tho ahi IDP ho hi, hiche Sadar Hills langa um ho hihen, ahilou le Chandel langa um hihen, Tengnoupal a um hijongle. Hiche ho aboi behseh pouvin. Lamka langa um ho mama hi aboi kit jiuvin, hijeh a chu khatvei nila a jong chu kijotna jat chom chom anei uva. DC henga jong hi demand jat chom chom ana bol u ahin. Hiche hi IDP ho langkhat a sei dinga chu genthei hahsa ahiuve. A in alou kum ijat ham khat ahin kikhol uva, in ahin kisah uva, kum ijat ham khat sum le pai ahin kikhol ho, nei le gou akikoi ho chu, abona Meitei hon jan khat a ahal chai peh u ahin. Hiche ho chu igel a hile chun, hinge, lainat aumin, ahahsai, athoh dan jong ahahsai, ahinla, hoitah a gel kit leu hen, phai sunga um ho jong chu a crore a crore a property toupha a cheng ahiuvin. Ahinla, amaho a jong chu tua hi mohseh a kichai kit ahitai. Akhuti ahile, hiche ho ngaichatna chu kiphinphin jong leu hen, akanatna hi umlou, ahilou vaile chamna sem kit u hitin, ganung chen kit jong leu hen, ichan ham khat na boina ihin toh kit thei thotho ahin, hijeh chun avel avel a jong kana sei tan, SA tilouva hi Kuki chate permanent solution hi um talou ahi ti pa hi ihet u angaiyin. Hichea hi mi khenkhat in social media a thu ahin jih uvin, Meitei gal jeh a galjam IDP ho henga hetsah nom chu ahile, in le lou kihal hah jeh in genthei, igenthei nauve. Hijongle kum thum hung lhing tan, kum thum ahung lhing tan, eima kenga din thei ahitai. 2023 kum sunga chun relief camp a kium jongle, 2024 a patna mun khat na cheng, geh mun kisuhtup ma, lou lho, thingpoh bol a, mun khat na kihol tah a, chen phat, chen pan thei ahitai ti hi ahin, dih tho ahi na, athusei jong. Alangkhat a chu, henge, galjam, ihung galjam tila, ahilouleh, i in lang, i ngaito, i nei, i gou, i chan ho, i ga gel a, i sopi, i sanggam, i chan ho chu, i gel a ahile chun, pohnat um ahi. Ahinla, kum khat, kum ni chu, hiti chun um tante, ahinla tua hi kum thum hung lhing kigo ahitai. Ahile, tuni chan geiya, hiche ho chu i pohnat uva, hita chu i moh to den uva ahile chun, koiham avangse, ahilouleh koiham alhasam ding chu, eiho i lhahsap diu ahi. Hiche i lhahsap nauva kona chu, stepping stone a i nei uva, i khahdoh uva, hichea kona chu pan i lah uva ahile, ichan ham khat i machal diu ahi. Hijeh chun IDPs ho jong, tua hi mipi ijat ham khat in jong pan alah uva, IDPs ho jong ichan ham khat na in ana neisa ho sanga jong cheng thei tampi um ahitai. Hijeh chun ka hithei poi, ka bol thei poi tilouvin, i bol thei sunsun i bol diu ahi. Ajeh chu galjam ho kithopina jong hi, kum ijat ham khat pan i hin lah u ahitan, galjam lou hon jong, hita chu neh le chah hol man louva pan kila soh kei ahin, henge alangkhat na chu, a in alou kihal lou ho chu, apohnatna jat chom hintin, a in alou kihal ho chu, pohnatna tampi um nante, hijongle, tuni a hi, i pohnat u ham iti jongle, eiho hin, agenthei ahahsa ho sanga, agenthei ahahsa lou ho joh hin, kipuna jo dan a aumin. Ajeh chu volunteer kilhen ding, i gam i go huhbit dinga, pasal nungah gollhang, tahchanu tahchapa hung potdoh uvo pan lau ti, ti ahile, IDP khatcha kimu kit ji lou ahi na. IDP lou ho cha cha hin pan kila kit ahin. Hiche ho a hi igel ahile chun IDP ho hin pan phatecha hin la hen lang, hung kigong hen lang, amaho hin kei khat itha uva ahile ken thum beh katha ding ahi, ahilouleh kei in khat ahal ahile ken in ni beh kahal ding ahi tia ithangtomna nei diu ham tile, tuni a hi ivetna ahile, hiche malah lah a chu government a kona scheme mu ding lang joh hi thanom uve. Hiche sanga chu kanam mite ho avela kahin tep nomna chu, tuni a hi lakh 15 mun lang, lakh 30 mun lang, lakh 100 mu le jongle chun, ipi a najah ding ham, kum ijat naneh ding ham, phat khat le mi khut noiya nakun thotho ding ahi. Hijeh chun hiche ho chu dalhau hitin, imu nom nom mo mo taute ahilouleh, min amu nom nom mo tante ahilouleh, ihahsatna igentheina ho chu mi henga iphondoh uva, min ihin pohnatpi thei ahile, hiche lang joh chun bol u hitin. Agangthei lam pena separate administration idelna pau hi hoitah in focus bol u hitin. Hiche pa hi tudet leu hen, eiho dinga chu damna, permanent solution na, eiti laiya jong eiho kihinsona thei, inampi damtheina khat hiding joh ahin, ahinla hiche lang joh chu focus talouvin, chomlou kah a ga neh chai jeng thei, alakh tel ho ahilouleh, lakh ijat jat ham khat duchatna a, ei le ei kikah a, lamkai ho suhjumna ahilouleh, lamkai hon hijat jat IDP dinga sum ahungin, ahinla cheng khat jong kamu pouvin, hiche kamu pouvin, khuche kamu pouvin ti sanga chu lamkai hon tuni chan geiya kum thum lhing dih chetna pan ahin lah uva, central government in ahin pe ti talouva jong, amahon pan alah uva, inam ijat henga sum le pai ahin donkhom uva, tuni chan geiya eihin khoukhah uva, tuni chan geiya ineh ichah eihin pehna chung uva kipah thu isei khah tauvam? Hiche joh hi igel u ngai ahi. Khat le khat ikichoisan diu, khat le khat ikilungset diu ahi ti pa chu iseidoh nom kit u ahin. Chule abana hi Kuki Inpi Churachandpur na, Kuki Inpi Churachandpur, KIC, amahon jong condemnation ahin bol uvin, condemnation ahin bol nau hi ipi pena chu condemnation abol u ham tile, November nisim 20 a SDO office ana kihalna chungchang chu ahi. Hiche hi lamkai ho bon hi lunggel thei u hen lang hile, SDO office keu hitalouvin, tunia hi DC office nasan gei jong kichai ta ding ahi. Na, state government jouse kichai ding hita chu tunia hi. Ahinla hiche SDO office kihallhahna jeh a hi, Kuki Inpi Churachandpur hon jong phamo asauvin, hichea hi demna thuphon ho jong ahin bol uve ti ahin, tuletua hi mipi hin adei le angai chu ipi ham tile, Kuki chaten separate administration kidei, Meitei chate hin popular government semdoh ding hi tohgon nasatah inei u, ithil thum u hi ajat chom chom chu itai kikai chu. Amaho thum hi achom, eiho thum hi achom chu. Amaho jong asung uva government nei khat, state government nei khat hijongle tuletua hi aneilou hi chu. Ahile eiho chu masanga pat a amaho khut noiya ana kium chu, tua hi atuma kivaipoh tauvinge tia eihon jong kithum kit hi chu, ithum u hi ni hi chu, achom chom ithum u ahi na. Hiche bana chu, Imphal Times a kona article ga ladoh kit leu hen. Hiche Imphal Times kiti newspaper a kona article ihin ladoh diu chu ahile ipi ham tile, BJP leader hon tunia chu Imphal visit ahin bol uvin, agangthei lam pena Manipur gamsunga popular government semdohna dinga lhamonna BJP MLA ho chu ana nei uve ti pa hi kimu kit ahin. Ahinla, hiche BJP MLA Manipur a ho hin BJP lamkai ho center a kona ahung uva hi ana kimupi nauva, akihou jou uva, phat sotpi meeting anei uva, anei chai uva, ahung potdoh uva hi media hon thudoh ana nei uvin ahile, amaho jong hi sei ding he behseh lou chu. Ajeh chu athil thum pau hi amahon aseidoh nom lou vang uva chu athuseina uva kona chu iga ngailhah ahile eima hisap dan a chu ahile. Hichea popular government semdohna ding hi amasan namipi ho sulunglhai uvin. Na, amasan namipi ho sulunglhai phot uvin lang, namipi ho chu nasulunglhai uva ahile. Hichea chu election, 2027 election tengle phatetah a eima constituency a election phatetah a bol kit ding ahi ti pa hi availhah u hidin kaginchat ahi. Ajeh chu athu kijih pa hoitah a sim leu chun, amahon aseidoh nom lou vang uva, MLA khat pan Meitei pao a ahin seina khat na chu ahile, aman aseina chu, tuchung BJP leader hon eivailhah nau chu ahile, nangma constituency a kinungle gam uvin lang, namipi ho lhem lungdam phot uvin. Hiche tengle chun election hoitah a kibol intin, election hoitah a kibol tengle ada acham louva chu popular government, government thah Manipur gamsunga kisem ding ahi ti pa ho availhah u chu. Akhuti ahile chun popular government tu le tu a Meitei hon tundoh jeng ding agot pau chu atungdoh thei pouve. Hichea central government in availhahna, namipi ho sulunglhai phot uvin lang, election kithah bol intin, hiche election dungjuia chu MLA thah hung kiform intin, aban le government jong athah hung um ding ahi, ati ahile chun election umna ding chu 2027 chu, 2027 chu angah u ngai chu, 2027 kah a chu MLA ho chun amipi ho asuhlunglhai ding tina hi chu availhah dan u chu na. Hijeh a chu tua hi Meitei hon la popular government a form got u, form doh thei lou. Ipi jeh inem tile, eiho hiche popular government form na dinga chu Kuki MLA ajao lou le hithei lou chu. Na, amaho jong ahet lou khat chu ahile, Kuki chate kalhep lungdam ding, chamna sem leng, hichea chu kamu pai diu ahi ti pa hi ahet lou hi chu. Hiche ahet lou jeh uva chu amaho jong nasatah a boi u chu, tuchung deh deh a chu MLA ho chu mipi hon jep ding got u ahilou ahile thutah seiyuvin ti loi jong hi dimset u ahi. Eiho, iti sei da social media a hung thang khat kaga mu kit chu ahile, SoO ho jong hi tahsan ding ahi tapoi, talk kum ijat ham khat anei tauvin, ahinla social YouTuber ho mangcha a interview ho abol uvin mipi alhem lele uve ti tobang tai ma chu. Tuchunga jong hi MLA ho hin, Meitei MLA, BJP MLA ho hin, amipi ho alhep dan uva hi agel uva, mipi ho hi MLA chung uva hi alunga lunghang u ta chu tua hi. Jing le thai le ipi hung soh ding ham ti vang chu akihepon, hijongle mipi ho, BJP leaders ho Manipur a hung hen lang kihoupi jongle mipi ho hi alungkim pouve ti chu kimu hi chu. Ahile eiho Kuki chaten separate administration ithum nauva hi ibol kit lou, eihon ibol khel u, imuna diu baicha khen a um, imu thei lou pau chu ipi jeh ham tile, state government ikhah tan lou jeh u chu, state government isuhmang lou jeh uva chu, eihon government thah kiform uvinge tia ipenpen vang uva hi ahithei louna khat um chu. Tuni a jong hi Meitei ho chun Manipur gamsunga government thah kisem hen, popular government semdoh gang hite tia aseisei vang uva chu, popular government a form na ding uva chu, Kuki gamsung ahin lah ding uva, Kukiland jong amaho gamsunga ahin simtha diu va ahile, Kuki gamsunga jong constituency 10 um chala. Hiche ho chu control abol u ngai chu. Hiche ho chu athu jo lou va ahile, iti amahon jong a form doh diu. Hiche chu ahin, tuni a jong hi kaga seinom chu, eiho Kuki chaten jong separate administration kadei tai tile, administration idei lou pau chu ipi ham, hiche chu ipailhah phot u ngai chu la. Hiche chu ipailhah lou va ahile, athah chu hoilai a imu diu, kimu lou di chu. Hiche chu ahin, hijeh a chu ka nam mite ho, i lung u hi phatecha a gel u hitin. Tua i dinmun pau hi gel hita. Ahung lhung ding, kum ni kum thum keu hilouva, next generation chana i panlah ding dan ho hi veleu chun tuni a hi Meitei ho toh acheng khom thei kahi tapouve ti pa hi nanghon jong kichen tah a namu diu chu. Tuni a hi eihon chamna chamna tiu tin, ga kicham taleu hen. Ju don khom mi ni ahilouleh, natong khom mi ni Meitei khat le Kuki khat chu na hin tong khom ta hen lang. Amani seh seh chu hung kina ta jongle Kuki le Meitei ahi jeh a chu meikong tu chunga meikong ho sanga hi nasatah a hung kong jo thei kit chu. Hiche tobang thil chu hung lhung thei ahi jeh a chu ka nam mite hon ahithei chana permanent pa hi i ngaito diu, temporary a kichamna pa hi i dalha uva. Permanent a solution i mu theina diu pa hi i ngaito diu ahi. Tu chunga VV langa kona thusoh hung kibol, adang, a point dang dang ho chu ga kisei da ta hen lang. Point khat kadei khat chu ahile, political talks hi KZC in lamkai hen ati pa chu hoi hi chu. Na, tuni a hi hoi, ahoi, ahoi, ajeh chu amahon aseinau chu KZC in lamkai hen. KZC lamkai ho jong chu, district chom chom a kona kilakhom hen lang, hiche chu pang u hen ti hi chu, tu chunga hi kidangsan a, eihon suggestion i ga bol pau hi, athah kiphu te ti pa, ahung jao lou pa vang hi kipah um in na. Ajeh chu eiho hin thil khat i bol uva, i bol thei lou teng ule ipi bol ji tauvam tile, amin lheh ding, athah sem ding hiche i thanom u chu. Kithem jong kithem kit hi. Amin organization ijat ham khat a um tah vanga hi, organization thah khat i hin phu vai le amin hoiche a i hin phudoh jiu chu. Amin hi hoiche, hoiche, hoiche jeng a i phudoh thei u chu. Atam chan a hoi jeng dan a i kiphudoh u chu. Ahivanga tuni chan gei a hi koiman, i toh ding dol ahilou le, eima mopohna ahi, keima mopohna ahi ti pa hi i toh them lou thu ahi a. Organization min vang chu athah thah i hin phu chan uva chu amin hoi deu deu jeng a kamu chu kei hin na. Ahinla, i seinom pen chu, hiche chu ahipoi. Tua jong hi, SoO hon talk anei tauve. Amaho chu center toh kihou ahi tauve, kihousah u hite. Ahinla, alangkhat langa mipi hon jong pressure pe ding dan hi ngaito tin, tua jong hi ahung lhung ding date 14, 15 a hi nampi conclave um ding ahi, nampi sunga lamkai ja um tah tah ho kihoukhomna hung um kit ding ahin Guwahati a hi. Hiche Guwahati a kihouna ahin neina diuva jong hi mipi hon jong taonan heu hitin, lamkai hon mipi lunggel ahin hetthem uva, mipi lungdei banga lam ahin kai theina diu, vai ahin hop theina diuva hi taonan i geldoh diu ahi. Hiche bana chu mipi hin tuletua i dei u le i tup pen u chu ipi ham tile, ka gam sunga ka thu hihen ti hi ahin, tuni chan gei a hi eiho hin gam beh ijat ham khat i toupha vang uva hi, mipi thu a achon theilou jeh a i nam sung u i khangtou theilou ahin, khosung akiti teng le haosan vai ahop, ahilou le gamkai akiti teng le, nam sepai hon vai ahop kit u, state akiti teng le Meitei government in vai ahop kit ahi. Hiche ahi jeh a hi Kuki chate dinga chu i voice mong mong hi um theilou, eiho thaneina, mipi thaneina mong mong um theilou ahi. Na in chenna, na lou chenna jong chu haosa alungkim lou ahile, na tohpeh ahile, na potdoh ding jeng chu la. Hiche tobang chu ahin. Hijeh a chu ahithei ahile, tu chunga jong hi haosa hon lunggel phatetah in gel u hite. Tuletua IDP ho kiphinna jong chu, henge social media a chu IDP ho na thase uve. Ahilou le, kum thum lhing dehchat hita, na kenga tuni chan geiya na din thei nailou ham tia i sei u hi, alangkhat a i gel ahile, IDP ho jong oimo thei kit lou chu, ajeh chu amahon achenna gam u, ahilou le, akho aveng chu ngaina pouve tina hilou chu, angai a ngaina chu, akhova chu ganung chen ding chu thanom mama chu, ahivanga pan hin lau hen lang, volunteer a hung pang hen lang, hichea chu thina manna gatoh tale, haosa hon nahetpi diu na, haosa hon kihetpi lou ding chu. Ahivanga gam chu hin huhdoh tau hen lang, agam chu hin nunglo taleu, tunia gam huh ho chun gam beh neocha khat beh anei diu ham, ahilouleh achenna mun chu ama a hiding ham, ahilouleh haosa a hiding ham. Hiche chu gel kit ngai ahi na, langkhat langa igel ahile chun. Amahon tha, atha le jung apohdoh diu, ahinkho nasan agachan diu, ahivanga agam akihuhdoh tengle haosan akilah kit ding, vaipo lou, ahilouleh tha le jung hin, tha le junga jong pang lou, ahinkho jong tohdoh ngam lou, ami asa jong tosot ngam lou ho chun, agam chu nomtah a ahin neh kit ding, kathu thu ahi. Itiham khat na thil ahin bol khel a le salam nahin sat ding ahi, hiche naleu ding ahi, khuche nabol ding ahi tia khu vai ahin hop kit ding jeh uva jong hi mi tampi hin achenna, alhang, aveng, agamkai itobanga ngailu lheh jongle apan ngam lou, apan ngamna tahtah anei lou nau chu ipi jeh ham tile, kahuhdoh ni jongle ken imacha kalem lo lou ding ahile tipa chu um chu. Hijeh a chu hichea ganung chen sanga, hiche laiya cheng jongle haosa noiya kaum, khuche langa gacheng jongle haosa noiya um tipa hi ahin. Hijeh chun, masanga jong chu lamkai ijat ham khat toh ana kihou khomin, ahithei ahile Kuki chaten haosa system pa hi khel u hite, sumang u hite ti hilou chu, khel u hite, khel toh suhmang chu achom chom hi chu. Suhmang kiti chu umsah talou ding tina ahi. Khel ding ti chu ahile chun, a system pa chu haosa um jongle, mipi chenna ho chu ama in mun hihen, ahilou ahile, achondan, a system chu neocha khel u hite tina hi chu ang chi chu nahet themna diuva neocha iga seisa u ahin. Hiche tobanga chu kibol hen lang hile, tunia hi koi ham pan la nom lou na, pan kila nom soh kei ding ahi. Chule, igamkai sunga resettlement bol ding ahilouleh grouping bol ding tina ho jong hi ipi bola lolhing jou lou ham tile, haosa ho mama hi chu, haosa hon pan ala lou hi chu. Tunia hi haosa ho chun pan lau hen lang, anei agou ho hin tohdoh u hen lang, mipi hon atha, nei le gou podoh jou lou ho chun atha ajunga pan hin la leu, hichea chu ijakai hi kilolhing thei ding ahi. Ahinla, hiche tobang kilolna inei thei lou jeh uva hi, tuni chan geiya igam idalhahna ho jong hi, ichan ham khat na, lhasam nalai, kinung lahdoh thei louva, abep bep ma hitia hi umden jing ahin. Masanga chu Phailengmol area lang chu hung machal lheh ahin, ahinla neh le chah sop lai lang hi ahung lhahsap jeh a chu kiboi hi chu. Kiboi ji chu. Ti chu mi hin tulai jong hi social media ho a jong hi gave leu chun thusei them tahtah kitam chu. Thupha hoi tahtah sei kium chu. Ahivanga amun khat veicha jong gachon khalou jong kium nalai. Cheng khat tohkhom ding iti ahi jongle, cheng khat jong tohkhom nai, tohkhomna a jong jao kha nailou. Ahivanga chu adeidei kisei kidimset nalai chu. Kei vang chu kiphatseina louva, inam sung uva, igam sung uva, iboina ho jouse uva hi Kuki Channel family ho ipan lounau um behseh talou chu, tunia hi Kuki Channel family ho jong tampi nahung jao diu katahsan in. Hiche Kuki Channel family hon project kinei ho hi mo meimei a kinei ahipoi. Kiseiphatna ding ahilouleh, kisonpina dinga thil kibol ahipoi. Inam, igam adam theina ding le ijat mihon tha ahin sen theina diuva chu pan kila hi chu. Adehsatna Phailengmol area lang didi ahi. Lakh ijat ham khat kipang hita chu, 30 chunglang hita chu. Kuki Channel family in pan kila a, Phailengmol area nunglo kitna dinga pan kila hi lakh 30 val lang kipang hita chu. Aban le, hiche Gothol area tiu ha, Hiche Gothol area Lamka langa jong khu Muvanlai ngaichat u chu. Na, Muvanlai ngaichat uva, hiche Muvanlai ho jong chu ana kichohpi chu. Hiche ho jong chu pan kila chu. Ahile Jiribam lang, Jiribam langa jong pan kila kit chu. Jiribam langa jong, hita chu Muvanlai chohna dinga pan ana kila ahivanga, keiho project chu ache jing lai ahi jeh a, eiho project pa chu neokhat achan chun phat na chu, amahon ana kichoh uva, asum joh a, amaho chu kidit kit hi chu. Hita chu kibol hi chu. Ahile Moreh lang tile, Moreh langa jong chu nupi nunao ho sepai camp maiya ana tou jing lai uva jong chu, anchang bag ijat ham khat kipe a, asum a jong kipe kit chu. Asum toh ana kithopi kit chu. Hita chu mun tina hi Kuki Channel family hon jong pan kila ahin, tunia hiche ho ibol thei u le, ijat, inam mi ikithopi theinau hi, igam, inam ingailut nauva, sum le pai eihon 500 cha hitah tah, ahilouleh 2000 hitah tah, mi khenkhat vang chun kiphal tahtah a, adehsetna Israel a um ho ahiuvin, Nagaland a um tah chapa ahin, amin kaseidoh nom pon, aman jong, amaho hi pan hala loi chu Kuki Channel family a donation ibol ahi jongle, 20000 noi tohkha behseh lou hiu chu. Hijeh a chu, hita khat le khat ihung kithokhom teng le hin, khat nin achangseh a aboldoh jou lou jong chu kiboldoh thei chu. Tunia eiho social media jat chom chom a ahilouleh WhatsApp dung ho a jong chu ina mu diu ahi. Tuni video masa kahin semna a jong chu kana sei tai. Thadou hon Kuki kahipoi ti. Zou hon kajao theilou diu ahi keiho, atiuva, ahin kisei uva. Abana, Paite hon jong keiho Zomi affiliate kahiuvin, Kuki toh affiliate kanei pouve ti kit u hi chu. Hiche chungchang jong hi ngaito khamset chu. Tunia hi min pankhom hatna ahi. Ipankhom ahile koiman eijo lou ding. Ipankhom uva ahile gal ijo diu ahi tina lai uva eiho Kuki kahipoi tia, Kuki a kona kithehmang kigo kidimset ta chu. Aning aning a Kuki deilou kidimset chu. Hiche hi adeilou ho jong oimo thei hilou. Akitum lah ho jong oimo thei hilou khat a hung umdoh. Ahile hiche ipi jeh ham tile lamkai phatlou jeh chu. Lamkai kitup ineilou jeh. Lamkai tosot dan hi ithep lou chu eiho Kuki chate hi. Atheng tah a sei dinga chu tunia Kuki chate iboina ho hi Kuki Inpin responsibility hoitah a la hen lang, ahi ding bang tah a nam kong tol hen lang hile, organization jat chom chom, KZC, Zo United ti ho kiphut le hel di. Koima chan Kuki kahi nom poi, Kuki kahipoi, khuti khati ti ho asei lou di. Ahivanga tunia Kuki Inpin vai ahop them lou jeh ati taute. Amaho, eihon tunia mun chom chom a banner ho jong itah uva ahilouleh bang pang ho, signboard ho a jong Kukiland kijih tau chu. Tuni chan geiya Kuki Inpin General Headquarter ti ding ahitai atiuva, ahivanga official tah a thusoh ahin bol uva, head letter ahin man teng uleh Kuki Inpi Manipur hi nalai chu. Hiche chu hoilai a chu separate administration ikinep u ham? Na, theng tah tah a sei u hite. A Manipur nasan bon kidalha nom nailou chu administration ithum thum uva, adan chu athah ahin pe teng uleh alui pa chu ile lhah uva, athah pa chu ikilah ding dan uva um chu. Eiho thil thum hi ulta a ithum u chu. Akile langa ithum u. Khat chu akhel ding ahung teng le, alui pa chu kipai tante, adan chu gari part type ma ho ingaito chu. Gari part ho jong chu ahung setna, akhat chu idei beh lou va ahile chun, hiche idei lou pa chu a spare ahung phat le bou, kikhel tante, tu le tu a alhai thei pou le tia, kison son jeng, gari chu lampi kah a sesei jeng, Ahivanga chu kimang teitei hiche type chu ihiu chu tua hi eiho hi. I nam sung u hi ache ding banga che thei lou. Ahivanga chu a spare pa chu hung lhun nailou jeh a chu kingah ngah jing type ma ki um hi chu. Hiche i lhahsap nau chu. Hiche sanga chu ka gari hi, hiche lai hi ka dei tapoi ti ahile, a spare pa chu agangthei pen a, cho a hiche pa chu paimang gangchal ding. Ahilou le, hiche pa chu paimang a spare pa ga kilah ding chu. Hiche tobanga chu i bol jo diu ve, eiho chu. A spare pa hung lhun tokah in hiche va hi, kimangcha hamham hen o. Ti ho type ma vai i hop ma va, i nam kong i tol jeh uva, tuni chan geiya Kuki chate hi. Akah kah le, i lampi hung se ji, i gari hung se ji, i lhunna ding bang u kilhung thei lou ahi ti pa hi. I hetthem u ngai chu. Hiche chan chu neocha tuni lha i hung kihoulim thei nau hin tin. Kuki Inpi hi haosa ho bou kilhen ngap u ham. Dih i chu tua eiho i nam sung u hi na, MK series in ahin seina hi neocha ga donbut le. Eiho Kuki nam sunga hi ga ve leu chun. In hoi tahtah Kuki land sunga in hoi ho hi koi in ham ga dong leu chun nam lamkai na, ahilou le MLA na, hiche ho in hi chu. Aman business abol in ama in ahi e ti hi um behseh ahi ve ta. Ipi jeh ham tile, eiho sunga chu in hoi khat i ga sa a, thil khat i hin bol ahile, i in a demand hung pai chu, hiche teng le chun koiman in hoi jong kisa nom lou, thil pha jong kibol ngam lou chu i nam sung uva. Thil thudih tah khat hin sei jong le chun, imacha sei lou ho chu koimachan imacha alo lou chu a thum thum na pi chana chu imacha na seipeh lou ding. Ahinla thudih tah a hung dingdoh in lang na right hin dinpi in lang. Hiche hi thil dihlou ahi tin lang thudih khat hin seidoh le chun nang chunga aha hiam ding chu hung dimset leu chu. Hiche tobang nam ihi jeh uva hi, i nam sung u hi khangtou thei lou. Lamkai akiti jong le, hiche Kuki Inpi a lamkai. Ama haosa te chu hi chu. Na le. Hiche va lamkai pa khu ati le. Ama chu hiche te haosa te chu hi chu. Haosa kiyang chu. Hiche hi chu i nam sung uva i lhahsap nau chu. Aban le haosa khat in thu ahin sei a, mi haosa tah khat chun, ahin ti jong le, adih e, adih e kiti na. Mi vaicha khat chun, iti agam ngailu hen la, agam anam ngailu hen lang, thu dih ajat mi hin theina ding, khantou machalna ding, ijat sei jong le, ahin dan kei a chu la. Hiche pa mi neilou bou chu, mi vaicha bou chu, hiche maimai bou chu, ti le chun, athu kila lou, eiho chu. Athu seidoh chu eiho dinga thilpha ham, thilpha lou ham, ahilou le, ichan geiya ka khantoupi ding ham ti pa gel talou va, amihem a kive chu. Hijeh a hi, tuni chan geiya i nam in hahsatna i toh u ahi ti jong hi, i suhmil lou diu ahi. Mangku, Kuki chu eiho i kipun khom nau, i kigop khom nau ahi. Koimacha changtum a ahipoi. Eiho sunga i tribe ho kigop khomna ahi. Kuki chu i nation u ti ding ta chu. I nation ti teng le mi khenkhat in, iti sei ding ham. I nation u chu Indian ahi ti chu. Hina chu i nationality chu Indian hina chu. Hijongle i umbrella u, i kipunkhomna khat pau chu Kuki chu. Tunia hi Paiten jong Kuki kahipoi ti jongle hithei lou chu. Ipi jeh ham tile Kuki a kona hung kondoh ahi chu. Vaiphei in jong sei jongle hithei dih lou. Thadou in sei jongle, iti sei in sei jongle hithei dih lou. Thadou hon, Thadou student, Lamjathang lamkaina, Thadou student hon press release ahin bolna uva, Thadou student ho kahung jao lou diu ahi, tia lekha ahin so chu. Keiho Kuki toh kakimat nau ima umpoi, keiho independent kahiuve, atiu chu. Ahivanga chu KSO Churachandpur lamkai kilhenna a chu vele chun, aphung kibahpi dimset chu la. A Haokip chanpi, ijat ham khat jao chu la, Haokip ho, mi thum lang jao chu la. Nale, kahi poi tiu tin, inam sung dehna ding, ahilou le, ijat chanpi dehna ding ahi, itobanga vaihom jong leu hen. Ihina pa chu kipai thei lou chu. Hiche ihet u ngai chu. Hijeh a hi inam sung u ilhasam chu. Eiho hin ihina pa hi ijachatpi sang uva hi. Ihina pa hi tosot u hitin. Ihina pa hi min eija theina dinga ja bol leu hen. Jat dang nam dang in jong eijapi jing ding. Tuni a hi eiho le eiho, iti sei ding ham, ikisei neo, ikidemto jing jeh uva hi, nam dang jat dang in jong eihin dem thei chu. Ahinla kidemto, kiseisetto ahi dalhau hitin, khat le khat kichoisan dan, khat le khat kithokhom dan hi jil u hitin, kipunkhom thei, pankhom thei ding dan hi ngaito leu hen. Tuni a hi eisuboi ding jong tampi hung na ve, tai jongle eisuboi jou lou ding. Tuni a eiho le eiho kikah a hita hi, Zomi kahi, Thadou kahi, tia achom chom a ihung kikhen jing uva ahile chun, ikikah uva sagu sep ding mi hung tam ding hiche teng le chun ilhahsam diu. Tuni a hi, Paite seh seh in jong state amu thei lou ding, Thadou seh seh in jong amu lou ding, Gangte seh seh in jong amu lou ding, Vaiphei seh seh in jong amu lou ding, Hmar seh seh in jong amu thei lou ding chu. Ahinla hiche i umbrella u, i kipunkhom nau, Kuki pa chu, hoitah a i hin pun, i hin pom thei uva, hiche va kona chu i hung din khom uva ahile, koima chan nang hiche nahi, nang khuche nahi ti hi i sei thei lou diu. Hiche na chung chona chu, ahithei chan a, ka nam mite ho, point khat a ka hin tep nom chu ahile, na phung sangin na nam ngailu masa. Na nam, na phung sanga na nam ngailu masa. Nam le phung chu i hetthem nauva. Injo a ka sei ho, tribe min ho, hiche ho sanga chu, i kipunkhom nau, i umbrella u, Kuki i hina pau chu ngailu masa. Hiche teng le chun na lampi jang ding ahi. Ipi jeh ham tile, in mun nei louva, in na sah got na hile, hoilai na sah dam. Mi in mun a ga sa le chun, min nom tah a na khetset pi ding ahi. Sum ijat lutna building, paka building tung jong le chun, mi gam a na sah lai sea chu, min na khetset pi ding ahi. Min na thu thu a, a thu thu a na pei na lai ding ahi. Ahinla, amasapen a, in hoitah tung in katin, dettah a cheng in katin, ka in sahna chu koiman thu nei da hen nati ahile, amasapen a chu i umbrella Kuki i hina pau chu i pom diu, hiche chu hoitah a i hung kisem tup uva ahile, ada cham louva i phung jong hung hat ding. Hiche chu i bol tokah uva tuni a hi, i nam sung hi i vet na hile, a phung sanga, a nam sanga a phung ngailu jo i tam jeh uva hi. Hiche Kuki nam sunga hi, kei tribe hi len jo hen. Kei tribe seh seh hi, sangtah a kikoi hen lang, adang seh seh hi kei noiya um hen, i ti jeh uva, i nam sung i dam thei lou chu. Hiche ho i dalhah uva, ka nam hung sang phot phot hen lang, ka nam hung san ahile, kei jong ka dam ding ahi ti pa hethem jo leu hen, tuni a hi, ichan ham khat na, i machal diu ta chu. Lalboi Misao in Doctor Seilin a tilkhouna khu ahoi. A tilkhou hilou chu idea neo khat aga pe hi ana. Hiche chu chu tu le tu a jong hi KZU in kichepi chu hiche khu chu. Tu a jong hi mabana pankhom hatna tina a jong hi hung kichal ding. Hiche ho tu a Doctor Seilin koma KZU secretary pan aseina ho jong khu hung kichepi ding. Hiche ho tobanga khu ka bol got u ahin. Hijeh a chu tuni chan geiya pan hin la nailou hon jong pan hin lau hitin, apehna ding detail ho chu abona, video masa a jong chu ka hin tahdoh in hiche chu ana ve leu chun. Hiche va kona chu pan hin la sau sau hitin ka sei banga chu eiho hi athu a i nam i ngailut u ahin. Pan la tah tah ding ti teng le hin koima akipedoh ngap cha i um pouvin, asei se lang joh a hi i pang jiuvin, hiche i lhahsap nau ahin, kei gamdang a um kahi. Gamdang a ka um vang a, kilometer ijat ham khat kahin dalha a hita chu, Vompi camp atiu ham. Hiche Phaileng Mol area langa Vompi camp atina chan gei u jong khu ka ga lhun ahitan. Mun tina hi ka lhun thei louna ho jouse jong hi mi ka contact a, ipi hahsatna um am, ahilouleh ipi pi chu ngaicha ham tiu a, kihouto a pan kila tho ahin. Akhuti ahile tuni a jong hi ka nam mite ho athu a pang thei pang u hitin, sum a pang thei pang u hitin, atha a pang thei pang u hitin, i pan theina cheh uva hi, i nam, i gam a dinga hi, i pan theina cheh uva, kal khat khat cha hijongle, song cheh leu hen, i nam u hi, ichan ham khat na machal ding ahi. Ahinla, tuni a hi, i umna mun, i touna mun a, chat lou hel a, athu seh seh a i sei uva, ahilouleh, dem theina chan a i dem uva, imacha bol lou hel a, min khat in, i gam i nam ngailutna thil ahin bol ahile, abol khel hita ta, abol kha hita ta. Dem ding seh seh a, ready sa i um uva ahile, i nam hi machal lou ding ahi. Ahinla, i gam i nam a dinga, pan hin la a, na hin tong ho chu, alang khat a, mihem hina chu, koima jouse chu, ki perfect lou ahin, koima jouse chun, abol khelna imacha um hih peh e tina chu um lou ahin. Khat chun abol khel ding mong ahi, hijongle, abol khelna ho jong, kingaidam theina i nei uva, ngaidam theina lunggel i nei uva, i ngaidam uva hita chu, i nam sung hi machalna ding joh ahi, pan i lah diu ahi. Khuti louva, i mutna mun, i touna mun a, chat lou hel a, i nam thu, hiti khat ti ti a, ahilouleh, khat le khat kioimona, i sei jeng uva ahile, tuni a, i nam deh a pang, Lamjathang sanga khoh jo na hiuve, ti hi, ka seidoh nom in ahi. Ajeh chu, Lamjathang hun, atoh khola, thil abol khola, alhai lele jeng khola, hiche tobang a khu pan alah thei ahile chun, tuni a pan la louva, gam le nam amin a ngailu a, natong nom lou, apehdoh ding jong nom lou, atoh ding jong nom lou, nangho sanga chu Lamjathang phajo ahi ti hi nahet u ngai ahi. I gam i nam a dinga hiche bol u hite, hiche va pangkhom u hite ti uva ahile, i tha i jet soh kei diu ahi. Atha je thei in i jet diu, asum a pe thei lou in pe diu, asei thei lou in i sei uva. Eima hitheina cheh ahi, i gam i nam ka ngailu e ti uva ahile, i panna thei cheh uva, pan i lah diu ahi. Ahi ti louva, i touna mun cheh uva, i nop nop i sei uva, chat lou peh a mi cha ding, mi khut a gul i mat got got jeng uva ahile, tuni a hi ka nam mite ho, i bol khel diu ahi. Hijeh a chu, ahithei chan a, Pathen a taona pan la hon jong, hoitah tah a i nam a dinga, lhadai lou hel a tao diu. Natong hon jong, hiche ka ga toh man tia, i toh man sei sei jeng lou ding, i thilbol ho chu ahe Pathen a um nai. Ahinla, i gam i nam a dinga i toh phatna ho hi, sei sei tapou hitin, i toh phatna sanga chu, i gam i nam masonna ding joh hi, sei u hitin, tong u hitin, bol u hitin, a action a jong podoh u hitin hileu hen, i gam sung, i nam sung hi machal ding ahi ti pa chu, i hin sei thei u hintin, tuni a chu, tampi comment ka hin sim lou ho jong a um in, ana hethem uvin lang, ajeh chu, news phabep pi jong update i hin bol u ahi jeh chun, comment simna phat ana kinei poi, khenkhat khat vang chu ka hin simdoh tho ahin. Muvanlai Accord pandoh le phatante. Muvanlai Accord hi amasa jong chu kana seitan, live masa chu akichai ahitai na. Hiche tobanga chu chepi ding ti ahile tuchung nampi accord abolnauva hi, hiche vai ahin seidoh kit nauva ahile, hiche dungjuia chu pan kila kit ding ahin, akhuti louva ahile, hiche Muvanlai Accord chu center toh na kihou louva ahile, soikai ho, hiti khati bol ding, hita hi nangho kidon talou ding, mipi movement kipan ding ahi ti ahi jeh chun, Hiche chu date 6 le 7 a chu ana kihou tah jeh uva chu Muvanlai Accord chu um talou ahi ti pa chu i hetthem na diuva avel a kahin sei kit ahi. Kipa um e, live jong hin bol jiji o. Sir pa na thusei jouse adih soh kei in, ahinla lamkai lang ho hin ajah ji lou u ahi dem? Ajah nge hi to, lamkai lang ho toh jong kihou jing ahi in, tuni a jong hi, hiche lamkai hon i thusei ho jouse hi amu chu, amu lou, hoitah a test na ding chu ahile chun, amaho ga kidem hen lang le na, dem, ipi letter ham khat hung lhung chet jeng vet ta. Ahilou le, i phone hung ging pai jeng vet ta, hiche chu chu. Ahivang a chu thupha kisei chan a, i khantouna diu kisei chan a chu, amaho kihetmosah u chu. Amu lou hilou pi chu, ajui u jong tampi um ta chu. Hijongle, i lunglhadai lou diu ahi ka nam mite ho. Natoh pha i bolna a chu, injo a jong kasei tan, ijakai he a mu jing thei chu Pathen ahi. Pathen a i kingap diu ahi tuni a hi. Pathen a i pansan uva, hoitah a pan i la diu ahi. Tuni a gam, border, buffer zone a pan la hon jong, keiho seh seh in pan ka la uvin, hiche chan gei pan kahin la uvin, hiti kha ti ti a, eima themthu i sei lou diu ahi. I natohna jouseu hi Pathen nganseu hitin, Pathen in nikhat le eihin pachat ding ahi ti ahi, gel u hitin, lunglhadai louva pang leu hen, phat khat le nana phatohna chu aga namu thotho ding ahi ti jong hi i kinep lol lou diuvin, nam sepai ho jong avel a kahin tilkhou kit in ahi. Hiche chan chu tuni lha a houlimna hintin, comment khat ahung kit in, Seingam Thadou Kuki. Sir pa nasei jouse chu adih thei val jeng e. Nampi hin chepi thei leu hen vang pha ding ahi e. Ahi a ipi kisei ding hitam? Hiche hina, tuni a hiche video hin ve a viewers ho jouse henga kasei nom khat chu ahile, hiche chu i gel lou diu ahi. Tuni a nangin jong nahin sei chu ahoi, apha e. Ahivanga hiche tobanga lung i gel lou diu ahi. Nang hin seidoh chu adih in, apha in, ahoi in, hiche chepi leu hen ichan ham khat i gei diu ahitai. Ahinla koiman angailhah lou ham, ahilou le ahi ti lou ham, i ti lou diu ahi. Tuni a nang nahin thusei chu adih e i ti uva ahile, kahin thusei chu adih e nati ahile, na thusei chu adih e. Tuni a pat na koiman jui hih jongle ken jui pan tange ti ahi. Khat khat na i pankhom diu chu, mi 100, kei kachangseh a kasei chu na, mi khat in kasei chu, khat in asei a, mi 100 in anung i jui thei uva ahile, mi 100 chun sei be kit leu hen, mi ijat in i nung u ahin jui diu ham? Hita chu i pankhom diu chu. Khuti louva nang na thusei chu adih e, ahivanga i ti uva, i lah da uva, eiho nasan in jong pan i lah lou uva ahile chun, i nam chu alhasam ding mong ahi. Tuni a jong ahin ngailha ho jousen, ahivanga ti pou hitin, i bonchauva, ahe jouse hin pan la pan taute. Pan la pan u hitin, natong pan leu hen. Nanghon jong kei sei banga chu sei kit uvin lang, bol kit uvin lang hile chun, nangho nungjui chu ijat ham khat ahung um kit na hile chun, hita chu aban ban a i hung pun diu ahi, ahinla, ahivanga i ti uva, i dalhah peipei uva ahile chun, imacha kan lou ding ahi ti pa chu i ga sei nom be kit u hintin. U Kengne ho hin gal hin pan u hen lang, PR hung kichai le acham lou uva, i kito uva, i pankhom uva, i bon uva, Kuki i hi kit diu ahitai. U Kengne hon jong gal amo bol lou diu chu, koimacha athinom um lou chu. Tua jong hi mo a, agam u i tohkhah jiji uva hi, amahon masanga Kangpokpi, Tengnoupal, ahilou ahile Kamjong kiti ho, Noney kiti ho, Hiche ho hi amahon masanga chu amaho gam a kisim u chu Tamenglong a, Noney a lah khom u, aban le Senapati a Kangpokpi a lah u, Ukhrul a chu Kamjong a lah khom u, Chandel a chu Tengnoupal lah khom u chu. Ahivanga chu hiche ho jouse hi ihin kehlhah uva, eihon ichenna ho district min ihin phupeh uva ahile, hichea kona chu amaho gam ijat ham khat, amaho gam ti le hen, amahon ka gam ahi tia ana gel pau chu tunia hi eihon alen jo ikilah u ta chu. Ahile amaho movement hi kum ijat ham khat hung che ta. Ahivanga imacha achalhahna thei umlou ahi. Pathen in eilungset jal a chu 2023 a boina ihin toh uva, genthei hahsatna ijat toh jongleu hen, Pathen in eilungset jeh a chu eiho natoh joh hi hung machal jo ta chu. Hiche phatna hi a-eng a-eng seu chu. Hiche jeh a chu ichung uva engsetna ijat ham khat abol u ahin, ahinla hiche hi ilamkai hon ahet jeh uva chu thohhat gal jo ahi ti tobang taima chu kithoh thoh thu ahin, itiham khat a ipanmun hi hung kicheh ngei ngei le amaho hi a next hi pai jeng chu. A next ti chu Meitei toh hung kiboi diu. Amaho jong Meitei noiya hung um nom deh lou diu chu. Meitei ho toh kiboi thotho diu. Tua hi, hiche amu jeh uva chu itiham khat a Meitei toh kiboi kit hen lang, Meitei toh nasatah a hung kiboi hen lang hile, amaho jong atuma um ding hung gong u hen lang, eihon jong atuma um ding hung kigong le, eiho hi thinglhang le phaicham nomtah a kikhen ding ta chu. Hijeh a chu amaho jong idea kipeh peh vanga hi asan lou thu hi la. Hijongle Meitei noiya amaho jong um deh lou diu ahi ti pa chu, a next a kasei ahi pouvin. Sir, tu hin next talk ding hita le ipi sei diu ham, isei diu ham, government in la policy aumpoi ati le, a talks chu ipi ahi tadem? Thil chu amahon tu le tu a amun a ong poi ti thu ahin, ahinla alou thei louva ibol uva ahile chun ipi bol a hithei da ding ham? Hiche ahitheina dinga chu injo a jong kasei tan, Manipur government pa itanlhah u ngai chu. Hiche itanlhah lou uva ahile hiche chu asei ding mong chu la government chun khatvei nivei gasei a chu hinge ati pei lou diu chu. Tua jong hi eihon separate administration keu hilou chu. UT with legislature kiti hi chu na. Union Territory kithum hilou chu. Union Territory keu chu kithum hilou chu. Atuma kivaipohna government jong neipe uvin, keiho kivaihopna ding jong neipe uvin ti hi chu. Hiche chu toh ithum khom u hi a. Ahivanga chu amaho chun tua hi a policy aumpoi, hiche tobang mun chu a-ong poi ati diu. Aban le next a hung keu kit u hen lang hile, hitia chu nathum nana uva ahile, separate administration, UT with legislature nati sang uva chu, TC kilah jeng uvo ti ding. TC aneo a chu ahin jol pan diu chu. Hiche lang ho jong ahin sei diu. Ahinla idinna chu idin cha ahile, Sixth Schedule ham khat kilah uvo ti ho a type hi ahin bol bol, ihin deh deh diu bou chu. Hiche chu central government idea chu, adan chu central government henga chu gachen lang lakh 1 gathum le chun, lakh 1 chu direct ana pe lou di chu. Na, lakh 1 chu nape nom jong, nape thei jongle, nape lou di chu. Lakh 1 lom lom chu tamval chala 20,000 kilah tang, nahin ti di chu. Hitia chu ahin deh tou tou ding, ahin bol bol ding, ahin bol bol ding, nanopna chana chu atanlhah peh diu bou chu. Hiche chu masanga pat na kihesa hi chu. Hiche chu lamkai hon jong ijat ham khat ana seisa u ta chu. Hiche chu ihet them u ngai chu. Lamkai tamtah lah a hin koi hi nampi lamkai dinga phapen ding, mi khat lhendoh theina ding hi mipite lunga um thei le lampi khat kijot thei ding ahi. Hiche hi amasapen a isuhtup diu chu tua hi lamkai civil a kona hi lamkai ijat ham khat hi kidei hetna kitung go jongle asuboi ding um chu. Hiche na dinga chu alampi masapen chu nam sepai ho khatna adin u ngai chu. Na, nam sepai ho hi chu. Nam sepai ijat ham khat phatsahna a chu lamkai khat gatung leu chun, nam sepai ho mama khat in demna ahin bol ding, ahin thalchoi chun na vai ahin hop teng le, athalchoi lou chun ima kisei ngam lou chu. Tunia jong hi mi tampin, ti chu, nam sepai hon jong ana mah da ven tin. KZC in athanei thei louna hi ipi jeh ham tile, power anei lou chu. Amaho in power nei lou chu. Ti chu, itiham khat na amaho lungdei banga, mipi lungdei banga vaihop go jong leu, akhah tan ding um chu, thal kichoi a hung vahlut ding ahilou ahile, a tribe min mangcha a hung kham ding. Hiche ho hi kitam chu. Hijeh a chu KZC in tha nei lou chu. Ken masanga pat a kana sei chu. KZC kiphu uva, KZC chu tribe tina leader ho itun tauva ahile, hiche leader ho chu akithopi dingin nam sepai koipeh u hite, VV ho hi amaho noiya um hen, VV ho hi amaho veng dinga um hen, ti hi chu tunia Indian Prime Minister hita ta, ahilou le Manipur Chief Minister masang laiya pat na Chief Minister ho hita ta. Hiche ho khu ipi bola guard kibol ham? Ajeh um chu la na. Ajeh um chu. US leader pa jong chu kagam ahat nai tia guard bei a vah lele lou chu. Mizoram ho khoi le chu peace mong mong hi ahi jeh a khu Mizoram CM pa ho bang chu satin kikhu a mi rally na ho a jong jao thei hi va. Ajeh chu agam chu Christian state chu koima kithato kimatto na um behseh lou chu. Hijeh a chu amaho hangsan tah a um thei chu. Ahivanga Manipur gamsunga CM khat kiti chu ahung potdoh teng le anung ama a sepai a guard dimset ho khu ipi jeh a kibol ham tile, avaihopna khu mihem chu koima jouse chun mi jouse lunggel chu khatna vai kihom thei lou chu. Nang dinga thilpha ahin bolna chunga chu khat ana engse thei, khat dinga thilpha abolna chu nang jong na engse thei chu. Hiche tobang venna dinga chu lamkai chu guard ngai chu. Hiche lamkai chu i guard lou va ahile iti thutah chu aseidoh thei doh? Thutah aseidohna dinga chu ama chu i suhhat u, i support u ngai chu. Hiche ho chu aum lou laisea chu KZC in tunia hi Kuki nam represent ahi tia adei khat ga bol go le, khatvei a jong imu tau chu la, rally agon uva ahile, central government in ahin suboi na. Ahilou va ahile, consultative meeting um ding atile, eiho nam sepai hon nabol thei lou diu ahi tia boycott bol le, ipi bol thei u, imacha bol thei lou chu la. Hiche ho tobang chu power nei u hen lang, a guard um hen lang, hoitah a amahon power choi u hen lang, Kuki nam a dinga hiche tobang tohgon akigong in, hiche chu i nam a dinga khantou machalna khat ahi tia vai ahin hop uva, a guard hon hoitah a ahin tosot uva ahile chun machal thei chu. Khuti louva i gam i nam a dinga thilpha abol uva ahijongle, khat nin alunggel toh kitoh louva ahile nabol thei lou ding ahi, boycott ati uva ahile bol thei lou jeng u chu la. Tengnoupal langa che got na ahijongle, Tengnoupal langa hon support abol louva, ka gam nahin chotlut thei lou ding ahi, KZC boycott atiu le, che thei lou jeng. Hiche ho chun iti vai i hop diu ham, hiche ho chun iti nam i lamkai diu ham na, i nam kong iti tol thei diu ham? Hiche chu hilou chu. Mi khat in alunggel adei lou jong chu i nampi a dinga thilpha chomtah ana hi mai thei chu. Hiche ahi theina dinga chu, tua KZC ho hi nam, i nam pumpi represent hihen iti uva ahile hoitah a i guard diu. Tua hi vai, thil khat vai ahin hop uva ahijongle, a in kihalhah pi ding ahi tile, a tribe hon guard ahin bol u bou chu, a tribe hon press release ahin bol uva, ama chu secretary ahin, ama chu hichea hi chairman ahin, ama chu hichea president ahin, hiche chu nahin tohkhah ule keiho nam hon kangaidam lou ding nahiuve tia ki guard mei mei bou chu. Ahivanga chu gahal ha jongleu ipi sei diu, imacha kisei thei lou chu. Hijeh a chu, hiche ho aum thei louna dinga, tua CM, President, Prime Minister ti ho hi ipi bola kikat ham? Avaihopna a chu mi jouse a dinga thilpha kasei e ti jongle, khat a dinga chu adou mah tah khat ana seidoh thei chu. Hiche ho a kona kiven theina dinga chu guard kisem hi chu. Tunia inam sunga vaihom kiti, inam represent ding chu, hiche tobang tha chu anei lou ahile, tunia hi inam sung itih laiya jong kitoh lou ding, hiche kitoh theina dinga chu KZC in, KZC katin, KZU in tu le tu a hi tohgon kinei, pankhom hatna ahi, amasapen in nam sepai khat hiuvin. Nam sepai khat nahi jou teng ule, aban bana ihung chal diu ahi. Na, hiche chu tohgon kinei chu. Step step ma son ding kigo hi chu. Hijeh a chu ahithei ahile, tuni chan geiya pankhom hatna tia project kinei pa jong khu pan la nailou hon jong pan hin la soh kei uvin lang, hoitah a pan hin la khom leu hen, kei jong alhaina thei chana kahung lhai ding, report theina chana report hin bol diu. Hita chu inam u hi isuhtoh u ngai ahi. Khuti louva tunia hi eihon iumna mun cheh uva inop nop ikisei uva, asum la kitoh lou, apai la kitoh lou, itha la kitoh lou, taona la kipang lou, mi dem bouva ipan laiseuva inam u khangtou lou ding ahi ti pa chu tunia ihin seidoh nom u hintin. KZC hi SoO group ho joh in atun asem ahi jeh ahi, tu ahi hoi hen itile public in district jouse a lamkai alah khom uva, amaho se chun KZC lamkai cheng ati dan ahin thutah hung peng pan ding ahi tin kagel e. Alangkhat a, nge, hiche chu VV hon jong ahin sei tau chu na, VV Eastern Zone hon jong asei u ahin, amaho deisah jong ahin. Ahinla, tua KZC lamkai ho jong hi demna ding umlou chu, demna ding aumpoi katina chu. Tribe sunga leader ho akiti le, Vaiphei sunga, Vaiphei kahi jeh a chu Vaiphei ga tekah le, Vaiphei sunga VPC leader chu hoilai a cheng am, Lamka a cheng chu. Ahile, Moreh langa chu gala go ta le, VPC lamkai khat, hichea KZC leader a nahung pan ding ahi ti henlang, a branch leader khat hung pang ta henlang, VPC kihouna hung um kit ta henlang le, hichea KZC leader pa chu VPC president pa noiya um kit ding ta chu. Hiche chu ahi jeh a chu, nam lamkai hon jong ahin geltoh uva, SoO hon atun u hilou pi chu, hiche mo a tu chunga SoO ho toh KZC ho ahung kilungtoh uva, thakhat a hung dinkhom u le, mi khenkhat alungthim phalou ti ding ham, agel themlou hon adem thu ahin, ahinla hiche hi adih ahipoi ti pa chu ihet them u ngai chu. Tribe sunga leader ho ahung kilhen ahile, hiche tribe sunga leader ho chu abonchauva Lamka a cheng u chu, Churachandpur district a achen jeh uva chu, hiche ho sese chu ana dingdoh kha ahin, ahinla, tua jong hi akikhel deh pon na. A district wise a leader ho iti kit nauva hijongle, hiche ho jong chu bolmo ahipoi. Ahinla, injo a kasei chu example khat hi chu. Tua hi Thadou Inpi a secretary pa ham ahilouleh joint secretary ham khat chu KZC leader a hung pang ta henlang. Ahile Thadou Inpi ho chun kihoukhomna nei ding hin ti taleu, KZC a leader pa chu anoi langa hung tou ding, Thadou Inpi a leader pa chu achung langa hung tou ding ta chu. Hitia hi kileptoh thei talou chu na. Hiche chu hijeh a chu tribe sunga leader ho sese tia ana bol uva ahile, tribe sunga leader ho sese chu Lamka sunga chen le Lamka district ngen a ana cheng khau ahin, hitia chu asetna, hichea hi asetna jong aum deh poi, SoO hon kithopina jal a KZC ana tundoh jong ahipoi ti chu ihet themna diuva kaga sei hi henlang. Sir pa, Kuki channel a na thusei ho khu nampin 30% tabang ana kijui jongle, sot in nampi kima chal tante, kim chal tante. Kipa ume, Kuki News ho hi lamkai hon avet ji lou u ham? Kipumkhatna aum thei nan lou dan hi. Avet nu chu, abon uva avet nu chu, chu chu. Thingnoi hi, thingnoi in gamtum athum vang hi kei gel dan in hithei, ahithei kaipoi. KZC ho hi full political power toh kipe tha le machal inte, mi khat appointment kipe a power jao lou chu ahing laiya athisa tabang ahiuve. Hichu chu KZC ho ina, tu chunga hi alangkhat a pon SoO hon support abol jeh uva ichan ham khat na amaho jong machal thei u chu. Tuni chan geiya gave tau ngo, CoTU Kangpokpi district nga dinga, ITLF Lamka a dinga, HTC Moreh a dinga, hitia kilheng hi a, ahivanga chu ITLF ho Churachandpur a ti talouva, Moreh vel ijat phah tauva, Kangpokpi ijat vei phah tauva, Chandel ijat vei phah tauva, CoTU hon Moreh ijat vei phah tauva. Na, ga gel leu chun, koima lhai lou chu, i lamkai ho hi, alangkhat a kisei le, asei se tobang kihin tin. Ama ama dinmun a boi soh kei, ama ama gamkai a ding bou a, ding tai ma ki um chu. Ahivang KZC ho hi, ken kamit tah a jong kamu, lampi a jong kakitoh pelna ho jong tampi um ta, mun chom chom a meeting amu na, aneina ho jong imu soh kei uva hi. Mun tina hi lampi ahahsa, aboi, ahi ti, iti umlou va hi. Ben ibol niu lampi lamlhah lou ni ahi jongle, nam sepai ho toh kihouto uva, nam sepai hon agat na vai ta chu, lhai le jing u chu, Kangpokpi le Lamka kikah jong, vel ijat ham khat lhai u hi chu. Amaho pan la mong mong hiu chu mo a, tu chunga ademna jat chom chom inei vang uva chu. Amaho panlah tobanga hi, masanga inam lamkai ho in jong, imacha hiche tobanga hi pan ana lah lou, mun chom chom a chotna ho jong hi ana um kha behseh lou ahi ti pa chu, iga sei be kit u hin tin, Kuki ho SA del ngai lou. Naga le Meitei ho idel pi pi jing uve. Naga le Meitei hon idel pi pi jing uve ti Sompu Janpha, Janpha damsel jing in, machal jing in. Sir nasei sese adih thei val e, hinla ima phachom ponte sei sei jongle chun. Hiche chu chu, na, in jo a hang kana sei tan. Na chu sei jouse ahoi in, ahinla iti pau hi ingah u ngai chu. Keiho Vaiphei hon jong kasei pen u chu, ipi ham tile, Vaiphei ho hi na khantouna diu point khat aum e, ati uvin. Ipi ham ati ahile, hilele nati pau hi dalha leu chun na khantou diu ahi, atiu chu. Hiche tobanga chu tunia eiho ipi ham ti ho jousen jong idalhah diu chu, hinla ti pa hi dalha leu hen na. Tunia video ve jousen, hiche chu adih e, hiche chu ahoi e itiu le, jui phot leu hen. Tunia mi 100 in ijui le, jing nikho ahilou le, lhakit teng le, mi sang val le nan jui ti chu la. Nita chu aban bana ijui theina diuva chu, tunia apha iti ho jousen jui cheh u hiten, pan la soh kei leu hen, imacha ilhahsam nau umlou ding ahi ti chu. Achaina pen a hin sei u hitan tin, comment jong um tapon, achaina pen a khat ga sei nge, comment vang kahin sim talou ding ahi, athah hung um jongle na. Achaina pen a kasei nom chu ahile, pankhom hatna kiti project a chu pan hin la soh kei uvin lang. Eiho mi khat na hisap dinga chu 1000, 2000 iga pehdoh chu boilou ahin. Ahinla, hiche ho jouse chu ihin suhkhom teng le, inam, igam in panchahna khat na kinei thei ahi ti pa ihet nauva, pan in la soh kei diuvin, tunia viewers ho jouse, subscriber ho jouse, na chung uva na tom ngai nau avelin kahung tao kit in ahi. I gam i nam a dinga nampi conclave tia kihouna anei na diu 14, 15 a dinga jong hi i taonauvin ana geldoh u hitin, i nampin kikhelna anei thei a, pankhomna i hin nei thei uva, machalna i nei theina diuvin jong i taonauvin ana he kit u hite ti chu i seidoh thei u hintin, hiche chan chu tuni lha a live i hin bolnauva i hin seidoh thei u hintin, ahin ve jouse na chung cheh uvin ka kipah in, Pathen in na bonchauvin phatthei na boh tauhen.